Tinini Sal Sugzoratui Happy Ka Keboni Khano Abo Kebo Happy Feel Khaimanai Witness Nai Borok Saiman Suknai Haifano Sung Kisa Silainai Borong Ganang Sar Dines Debromani Kuktui Tripura People Foundation ni Director ni Kuktui Tinini Salno Bailai Lekeno Tinini Sal 5th December Hong ni simik tabuk sarik pasta tam thanga pone pasta bahai ke parang kha chung nije bo silia thui basa kha thumane ler kha happen to thui dadin basa kha excitement by final ni yang thana ni henai malai lai kha khumlong ni pore sok pai ka tam kami singamu hamjakma kami mane ang hawai bari ni hamjakma kami o thangai hamjakma ni wasung no man kha chini hamjakma bu chung asuna spread Khailaimani kha borok no and borok ni yak tei je hamjakma nogui chini khas rangi thangka chung to bui hni mano borok shop ni bagai thango ba donate khanen thango bigra sigra hni mano but chini point hingke chung donation nan thangya chung hamjakma bakma thangmani si chini hamjakma ni bakma ni je main idea tik laina hingke chini takho rocking rase bele hambai bono and bini hamjakatal ba hikatal katal nong khable kai jamo se katal khongge ba so borok khor ni nang onek hamai mariu borok hamjongma bakna musung kha borok ni kaile pandani yangtei ano hamjongma bagma ni ya golo chung tini no kha busu khushi khlai borok ni bum khango smile je tu biman mani chung borok no char na nangya kharani nangya kabang ba rang rana ni nangya chung sudu hamjongma ni simi bagna phaiga and chung hamjongma ni phiroge asung kabang man Arone phiroge phaiye chung unexpectedly Bataka Chinera Ashram Narwklaimani Ashram Hostel Azaga watcher students on the Tonitongan Muka Lama field so to Lama Parantam. So once let's interact with the students in so Hamania Golo here also many or see double month Hamjakma like Chiniago je quite t-shirts Tomani unexpectedly so once Tomani Cello Hamjama Bag Klang. It is unplanned, no pre-planned. Sung Paiga, Laisuka, Manlaika, Chini Hamjama Bag Klang Sine Hine, Chung Joto student of Thumka. How many? Almost 140 students? 140. A hostel of 140 students by Chung Malaya Sung Tongtoka, Borobutsuna Sung Hamzaki Punuka. When you borrow smile, the happiness no money, that is something different. Chung express the Khailaimani. And top one of the Hambai Mario, Chini. Takogrok no oh hamjakma bakna li hini hinmani kaisa kokno pogi manli ango tai hambai chine almanti no boni coordination by si chungtini asuk jorati hamjakma bagai mano a new terms a new ways hakhlayo kabangma bororo bo amti khana buskang pasai phaina nai tini roki mura sing si basai phaiga bini kailai pandawo je heliwo je rangman mani lukurok hamjagiri phaimani Hamjakma no bo saisung naragya we bo jotto banya bagna musukha jese bini yak soksak and bo to huni me je saratir prono bagir ne hinmea to bini yak soksak to bagi phunoka bo omo haike chungte bo kobangma bororok bo same thing want suka hanke chini tiprasa ne kising tiprasa wa hamjakma simik se tongnai hamjakma pungui thanai bagjangmang kaise simita na de kaise na khanga always na हानिकारक होता है overdose इनका बेलो हानिकारक ना है नहीं बाकी ना बाग लगे ना बच्चों so हमलोग तीन दिन हम सब के ना पहले खासे खुशी हंसी खुशी खिलाये without any regrets लेंग में बसिया ले लेंगे मैं वो खुया तो वो हमके happiness no thank you auntie no बेले के नो खतम में बिसिंगते Tinini Sal thangka hamai riu ang o borong no je borong ni hamjakmung tei sapun ni bisingtui tinini ani je tangbutang tongmani puila sung ri tai rikong ebakhe sujangne khata rok amti rok tei bithi bakha chini hamjakma kamiwo aboni yagulo sung nareng kami ko tabu aro buskang robo sajak Narwklaimani hostel ni serai rona sung kisisa ri chomrogo baglekha gano logi rokhan chini Tripura People Foundation ni ongwinai aboni director Dinesh Debroma aboni yagulo Dofa Development Society ni ongwinai chini
alma madam bologe rekha ngke amti hai borok hai ano physically loge remia phano indirectly kongma boroni ano chobamung tongo khoros khortene bumung jotto sabainani tini sabai malia phiaba jottono na ang ani bekhabai hamjakmung tei hambaima renai je norongni palni sapurni bisingtino sung kisisa chini chaitumung je chini tongthongno chini hamjakmano likubai bangnan musungman tinini salni bagini sakse songkha ke norong jottono na ang ani bekhabai te ani family ani wife te ani ongbine hamjakmung te khulmung hambai Tinini Sal belai keno kapang tong thongmani sal tamni hingke chung tini Tipra People Foundation no manma bagai chung kabangma hamjakma Yapharlaimani Khani kami amchai ni bororok bai tei kami amchai ni bororok bo chung no manei belai keno kapang sarang khana chung no kapang khana hingke norok saching ni video nuk khana borok no hingke asokok lok yawi chung tini abono chini Tipra sarok norok bekhata thudi basadi norok ni hamjakma bo kami thangai pirdi nong sinimung kisa ani sumu sinimung kha alma lamin debarma hingke manai tinung sadi Gangotri Debarma. Hambai jatana. hambai Tinini Sal belai ka hamnang ka Tipra People Foundation ne hoite junior kisi sabong ne loves and happiness share khaimani bagai te bong ni team members no bo belai ke hambai o short time o short period of bro so no am se ke sin hostel ni sare no chuba bhai ke te bong ne love and share belai ke hambai bro dinesh no te bini team te brother Rocky and bachoi gongotri no and anikaki auntie alma no belai ke hambai khaimani bagai hambai belai kena hambai hambai